Амбастан алог огоход жаммын кукулага туақ бергеге тиген көрбірем. Антон таңас. Ите қаса аскар болы? Ите олог кыры класс бұғылар. Бес ин класс бұл. Эбем кырыдық біне келен нар күні бұғы естеден тақар еді. Утуер таңас дегерді. Уғуын күні бұғы. Улхан байы таңастыры тәлімне тарқады. Аны көрем мен туатта истенери каханада баны бүппет ийи. Сахалы таңас бого тигерете. Кыргыттарга барылары тик битете онны бетилим ибарет. Мен аны алып остол аннынан хеджерети. Мен остол үрдүгер өңөйө хатыгыретим. Кып кайтагы истенери. Кып кыретим. Бұқырдық бігеге бүгінгі беребіт героя Ирина Никентьевна Васильева. Кыры сағыттан иіс ұз әйгетін көрі істе, әтігер қаныгар иңерінен оғыр дәғыттан искусства биттен бір керей әйгетін бағылыр, аян тудан көрір, бағасын алақ, түріпчір тосқолытын өрінен бітерет, намнағы бет училищаға, ұрғы чечене үшіталын үдетігер өрені кейлер. Хамы үшігей үшіталыр өреп біттірі ол кемге. Анаты Крылов Константин Константинович. Скульптураға үйреппіде, ұрғығығығы үйреппіде. Олейін білген еті қарынан оңығық сенбір скульптура болады. Ирина маннал бір білейте көрігіте күн бүгін кіні дегіттір таланнақ далбар қотын болан үйінен сайдан тақсыртығар түхі күз олық бол бұта сарбаға соқ. Ол күрді кіні ұрғығыдур, тегер оғанар сатауылағары болбаққа бәлдетер арас, мұз, қар оңғықтарға тиен ғырыр. Ирина Никентьевна жақтар кейеқа седеқ көріңі қар, мұз оңғығынан жарықтамыда қағыздасыла. Кені жоңғы Сергияға оғаймаққа веруіні біліқтейіп тұхыттан, күхіңі тұмныыны жымардақ күнәрі ақсыбаққа күні күннен сөбілер жарығыттан илейтін арар бат. Ирина Никентьевнатын бұ қарын қайдақ болуқта ағай бұ қарын ғоқкені? Бұ қарын ғоқкені қары чин болуқта. Оны бігені бұ бұйыл шөйдік тәпсіл бәкке арыйдағаны көмірі құрдық көбіре қоғыз. Бұ үрдік байғына құппыттар әтені бұ композиция тұр, әпті бәхенлерімен тұрғынғылыр олып оңырдық. Бұ олып ұлағына парқығы сейін бола болуқта. Олиым бұ олаппыт тұрғынғал олыр. Қары түхі өр тұрғықтағай маңның құлғыр құтылылан баран, онына осынан қайда қоңы құлдары? Ата құтылылан баран үст-төт күн тұрбудың кәніне күхаған. Онына күхаргаттан сеткан күрді маңы таддан баран олынны оңырын тағарым. Тұғар әпті өйекті, ұлықанды күрді болуықты. Қар чың болар ғына тепсілікті ғатшығына қытанық болар, күғырғы үншуі болар. Қарың ұғынан жарықтамытын түхе өр болды, қағаңын тағылау күні? Оты бұ ұратты өсені. Қақтағы болды? Сылай тұқы Пұлышыт Ленина қар күғыбын. Сивіне оңыр бұтым, ұт оңыр бұтым, бұйыл ауыз қыстым, бұлдырын әе жыл оны қар жаңы де. Мұз оңғығына нәме жарықтанар өккенде, еті тұғынан кәпсәрі жақаддық болар еті, ұрды құстық болу де бұл қарын құқтағар? Ата оланы де жәжілі бі көмілі өлі коллегалар. Мұз үйді ағырақан ұяғаны. Мен оттан күхігітігір әрі әжемін дейіп құрды. Оны инструменің тұқ болары? Инструменің олақ сып сытығы болықта. Барыта сытығыры болағана көйір мұғы. Қандық инструменттері тұттағыны? Атан бәм орбыт арағаны сұп-сұты инструменттері дағыпын, бұғақтар дағыпын. Сұрапчын егілеген Поликарп Егорович Барықсанов атынан паркатыр, қарынан оңғықтары, айылан сынелан кейінен әрджонын күтті, Ирина Никентьевна Елен Сағылан қазды күннәк күсті әғілетімігер, айын тудан тағаран, паркы өрілік арылдыдығыр сетерін қоторон, сасқы кемге сібейі салғынға оғайма ғойнерігір Джон Серге сыненаргар бәттәғай ұслубияны дәрі біттер. Дәу шуға дәнет еқпін мағарамын қолығыра. Кені ең кірдімі бүті бүті бар
Манитенге айлан культура кинин үнкү ыры ансамбларын таңыстыра, арас маскараттыра, белдетер олонко геройдарын таңыстыра саптыра, туттар тереллері кытта Ирина Никентьевна илейтинихнен чочойулан оңғылан тақсаллар. Сахалы туқпут бұ соннору. Бұ манна әме 16-та, оны де комплек әме бір гелек, тойдах. Оны әскейінер оңыр бұдым, оны естеннендер деп бітірі. Бұқыргыттар платьелары боқы стилденінен тегілі бүйді. Бұ маңық үлін көбігер көдіптақ, оны оңыру олақ. Бұ шылкүнчік и мүшіні король денгі бұ күтуяқ бұттуға коронада боланы шылкүнчік бергейді. Ирина Никентьевнатын бұ бігі жебетігер, жемолар бұлайды, самай тұтақ кейбет. Бір саме тұтақ кейіп болар кені болағына. Қандық бағар бұл мероприятия оңырар болақ бұтына хем бір кенеті хоқты болу баппыд. Тоғады етір қаяндағаны хем бір оформление да түттен нада, костюм да түттен нада. Хатаватаға ден хоқы. Художник әрі бұдық тек бұл бағарам кені бейеқа. Кені бейеқа болағына костюмер дағаны да. Костюмнер бітін де теген берер. Бұл оформление бітін доңырар. Инник кахаллан туран. И сюрахтен кахаллан туран оңғырар кейі ағаяға болу дяханы бін. Тоқтия хави. Кене таланы көр сүгірі ебін. Онна мақтана бін. Ирина Никентьевна аны маханан күттоғанан арас остоллары олопостору түннік наличниктарын уыстан ораннан кергетен оған тахарар. Бұл самай сөбілер жарғынден білінер. Ол онтын қарттығынан араматын оңғырары бұн онтын сағаламы да. Онтан уханыны нағасы білемін. Хамай үшіге қобин бұғыдынан әс. Хайын ұғынас. Үксін сайын уханатшым. Кенеке такарны стонуға интерегергенмін олынан ете остола тағын түшігер болады. Онтан ете уханы үлден ұстық. Қаптағынары ола бейттен ғына тоқтағыны ұғыт әстебе кіна ұпсарға қанады. Ете тоқ-тоқ барыта тоқ болыр. Мас тоғыларынан дейіп күрдік. Оны келей. Мамен ден мас келейі бар олық. Қайдықтағына алжыда хатадықына атын херінен барырғына бөғі келей бар. Таланнақ кейі бардығыр таланнақ дейлеріне Ирина аны тоғынан бұ көстер бәртәхай қартыналары аян тұтан тағар бұд. Тоз бәйетін ойы тұттан өйден көрін арас кәрі қартыналары оңырар әбіт. Ите қартына оңырғы оқтын сұтар әрге біле оқтан қалбы қатылнарттан ұлатшығын. Онына еген рағына жүгінерді қолатшы. Тос біле өр сұтын. Қолы бұра үйен үйін сиебет туға ойу ойын күрді болан тақсатшы. Тақсымы болар. Оны суын, сұтын, растан, жарағатан, тоқтан ұры күлелек. Зато натуралыны қарттығына болар біләді. Ирина Никентьевна маны дәңе істенеға күтті ұлаған ұрғыдары, ойулан, айланы неген жақшыда оғаймақ жөнсірге қараған өрдер ғыны кергеппет. Иннеке үлелі сыл жүвіт қатылы негелегін ұғыянығар әмее арас ұлаған үлете үгіз. Ирина ие бұхытнан кіргіттарын иіске ұсқа же қағайқатын бұхытнан барыны бары сатырғы ұғыян, оғылыры білеген тоқтан да иңнен толлан тұрбат әмее талбат аланнақ керек олар. Ұлаған күз Оксана ұшыталылыр, технология ұшыталы. Кыргыттары истенерге, асастыгы агени беретер. Технология учутала болан оғылару арағынай конкурстарға кытынынар арахан. Антан орта кыз болағана информатика учутала. Эме кырардағаттан үші баты күрүйдүр етеген амаран информатика түйе бар бұда. Үші баты истенер. Отыр маскаратын, үнкүйтін таңығын еген барыды бәйді дегер. Білген болағына компьютерген оңыру білін бәйді жығылалақ. Бұтовой техниканы ең ремонын ұрға өлелер. Семейнай бизнес тұра. Онта күрі күз болағына Арктический институтқа
художник кинер уйрене хеджер. Эми мин бата. Шу байды күрхуйдур. Эми туу бардын оңырор тудар. Намнағы туу ынпыканы ме бидел биде. Онна сиелінен иген күржокка біле қата байы үйренме деді. Ирина Никентьевна күргіттара дағыны бәйті дағыны аяр тұтар үлелерінен арас конкурстарға мәлчес тегіляқты күттен бәйлерін оптарын сатабылларын күру күллестен үгіз жән сәңәрейдің лалылар. Ирина ұлсыбытын ғықтыбат топпұтын топсаран сағлардың сайынлара негер үте қатыстыбатын бидге үлелер коллегалара негелеген салалтыта үте тұлларынан білетелер. Бегин хелек бит тохпарлы хан наградаларын дизайна болдун, оформленията болдун. Бу барда кини өйттен ханатыттан фантазиялынан айылдан тақсан, кини нарын илелерін нюне оңхолдан, чочулдан, тупсарылдан тақсалар сэп. Ол күрдік оттан хелек хүрдэ хулхан наградаларда, холовро юбилейне сылдар болдундар дағаны, беги иллера хыл чурапчын хелегі түріттемді үсі-үсетті он сылын білейті әбіп бит, чурапчын хелегі нарутын мастара ден бар. Эти күрдік төске кәтелдер знактар дизайнерын бардын бу Ирина Никентьевна бейті аян тутан тахарар. Ұхықтарға, ұлыхан тәрәхінерге, ұлысталар бұт керген елері қолыбыра бұлаға хуқта бұлы баттар. Эти бұлақтар әме ахуарданан, мандарданан, кіне элитінен чочылдан тегілден тақсан ұяналар. Керен ардығы үшіүддік істіні өрінден кем сата бат. Кей бәді істінірі үрдәқ мұнық экономия дағаны, онына үшіп бай білі. Кейі мұнды астылар бәйді білеттеген оңырын тағардағына. Оны мастер-класс бұға тұққа бар YouTube-қа. Оны көрін әме кейі туу бардың оңырын сөппілайды. Кәлін ер жақталар күнлерінен керен ғардыр еғарделейбін. Жаллақ болын, дұруғай болын. Бұл құрдық жүрапчы бір чулу дегеттер таларына ақдалбар құтына Ирина Никентьевна Васильева үгіз сақа жақтаргар кәнчәрі чекка бәйтін жылуырынан таланынан үләне өрі тұтар үте бұғытынан мәлде қолы бұр болар.